Zambiri mwa ntchito zachitukuko zimene zikuchitika kwa akamwendo m'boma la Mchinji komanso kumponera m'boma la Dowa zikuchokera ku ulimi. Ndi ntchito za ulimi ndithu komanso alimi eni ake amene akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko monga kumanga sitolo zamakono, malo othirira mafuta agalimoto ndi zina m'maderawa. Kamba kachitukuko m'madera amenewa nazo kampani zosunga ndi kubwereketsa ndalama komanso kampani zina zikukhazikitsa ntchito zake m'maderawa. Zonsezi ndithu gwero lake ndi ulimi. Koma imeneyo ndi nkhani ya tsiku lina, kamba kuti lero monga momwe tinalonjezera sabata yatha, programu ya dziko la mkaka ndi uchi ikuwunikira za mbewu ya mpendadzuwa. Si Amalawi ochuluka amene akuchita ulimi wa mbewuyi kapena kuzindikira kumene zakuthekera kwa mbewuyi kuwabweretsera phindu pa moyo wawo komanso pa nkhani zachuma. Koma ndi mmene akufotokozera a Horace Bott amene akuchita ulimi wa mpendadzuwa m'boma la Lilongwe, mbewuyi ili ndi kuthekera kosintha nyengo za mlimi pa chuma. Ifeyo ngati AgriCapital Seed timalimbikitsa kuti Amalawi azigwiritsa ntchito mbewu zamakono. Ndi mbewu timazigawa m'magulu atatu. Pali mbewu zimene timangolima kuti tidye zilibe business kwenikweni, komanso pali mbewu zimene timalimbikitsa zimene za business. Mbewu zimene timalima kwambiri zongodya ndi monga chimanga, nyemba, khobwe na ndolo. Koma tindi mbewu zimene timalimbikitsa kuti anthu azilima chifukwa zili ndi phindu lalikulu, mbewu zimene zimapangidwa mafuta. Mbewu zimene zili monga mtedza, soya, sesame komanso mpendadzuwa. Kumalawi kunoko kulibe kampani yokhazikika enieni imene imapanga mbewu monga mpendadzuwa ndi sesame. Ndi ifeyo tili ndi ndondomeko imene tayika kuti tibweretse mbewu ya makono, mbewu imene ingalipindulire alimi, mbewu ya mpendadzuwa ndi sesame. Koma kupatula mbewu zimenezi timalimbikitsanso alimi kudzala mbewu zakudimba, monga masamba, za zipatso zimene zili ndi phindu komanso zili zamakono kuti zingathe kuwapatsa zokolola zambiri komanso zimene zili ndi mtengo wabwino pa nsika. Mukudziwa kuti masiku ano anthu ambiri akukonda kudya zakudya zimene akumati organic. Kumathawa zakudya zachizungu kwambiri, zakudya zimene zikumapangidwa mu ndondomeko ya chidule kuti mwina azitha kupanga zokolola zambiri pakamalo kochepa. Tsopano anthu akufuna kudya zakudya zimene zikupangidwa mosagwiritsa ntchito kwambiri makina. Ndi mu mpendadzuwa muli mafuta amene anthu azamafactory amawafuna kwambiri. Ndi mtengo wa mpendadzuwa ndi mtengo wokulirapo kusiyana ndi mbewu zambiri zimene zimapanga mafuta. Tsopano mpendadzuwa ulipo mitundu ingapo. Pali mpendadzuwa amene Amalawi ambiri anazolowera kugwiritsa ntchito, ndi mpendadzuwa amene timangoti kukolola kusungako pang'ono kudzadzala chaka chamawa. Pamene pa dziko pano anthu akazakafukufuku anatipangira mpendadzuwa wamakono amene uli wa hybrid. Mpendadzuwa amene uli ndi mafuta ambiri kuti munthu ukagulitsa mpendadzuwa ngati umene utapeza phindu pa zokolola zako zapang'ono. Komanso anthu amene akugulawo mafuta amene angapeze mu mpendadzuwa amene ndi ochulukirapo kusiyana ndi mpendadzuwa amene ife timabwereza. Ifeyo ngati kampani ya AgriCapital Seed tili ndi anzathu amakampani ena akunja amene akutithandiza ndi kafukufuku wa mbewu. Ifeyo tikumakhalano ngati nsika ogulitsira mbewu. Ndi ife tabweretsa mbewu imene tikuyitcha kuti Agwala 4. Mbewu imeneyi anayipanga ku India, komano ifeyo yafika kumalawi kunoko kudzera ku Kenya. Ku Kenya kuti kugwira ntchito ndi kampani imene tikuyitcha kuti Advanta Seeds, imene inatipatsa ndondomeko imeneyi kuti tithe kuwaonetsa alimi kuti kodi mpendadzuwa wamakono umapanga bwanji nanga ndi phindu lotani imene angalipeze. Ndi mpendadzuwa umenewu tikulima koyamba kumalawi kunoko mwachionetsero, komano tili ndi ndondomeko yoti tilimaso ngati wa winter production kudimba kuti anthu aone bwinobwino tikamafika chaka chamawa anthu athe kuipeza mbewu imeneyi ndi kudzipangira chuma kuchokera mu nthaka. Mmene taonera ifeyo ngati mmene ukuonekera mbewu wangawo ndi mpendadzuwa kuti taudzala chaposedwa pa mu January momwemo.
sikuti wachita kukhala masiku ambiri m'munda, koma ukuoneka kuti waflasha kale, uli ndi chiduwa chachikulu bwino. Mmene ukuonekera chimutu chakecho ndichoti zokolola zake sizikhala zochepa, ngakhale kamutu akali kachionetsero kakang'ono, mwinanso chisamaliro chifoti mpendadzuwa ndi mbewu ngati yachilendo, ndi choperewera pang'ono, komano mukutha kuona kuti zokolola zake zikuoneka kuti zitha kumuthandiza mlimi atakhala kuti walima ngati mwa business, atha kupeza ndithu phindu la zokolola zambiri, komanso akazipititsa pansika ndi zokolola zimene zingampezetse ndalama zakwanira, chifukwa mpendadzuwa mmene nanena koyamba panopo makampani amene akupanga mafuta akumavutika kwambiri kuti apeze mpendadzuwa wopangira mafuta. Ndi utapezeka kuti alimi angapo adzala mpendadzuwa umenewo, ndikuti zokolola zawozo zili ndi phindu lokwanira loti litha kuwatembenuza kukhala alimi a business. Titangoyerekeza kuti mlimi walimba mtima wadzala ekala yathunthu mpendadzuwa. Mpendadzuwa umene amatipatsa projection yawo inali yoti pa 1 acre mlimi atha kutulutsa mabagi 30. Ndekuti pa mabagi 30 tiyelekeze kuti bagi lonse likulemera 50 kg, mabagi 30 kupita nawo kagulitsa atamugula mochipitsitsa 500 pa kg, ndekuti thumba limodzi akupanga 25,000. Matumba 30 ndekuti akupanga almost 1.5. Ndekuti mlimi ameneyo wasuntha pa 1 acre watulutsapo 1.5 million. Pakali panopo misika ilipo ya mitundu iwiri. Nsika woyamba ndiyoti m'midzimu nthawi imene kunkabwera project ya OVO anakhazikitsa mafactory a m'midzi opanga mafuta. Mafactory amenewa ambiri ankapanga mafuta mpendadzuwa, koma chifoti mpendadzuwa anthu anasiya kulima, amasowa kuti mpendadzuwa opeza kutiko. Umene alima iwowo akangomaliza kupanga mafuta umene, ndiyoti factory imene makhala yatsekedwa sakugwiranso ntchito yopanga mafuta chifoti sakupeza mpendadzuwawo. Koma sikuti nsikawo kulibe, nsika ulipo, koma kuti olima mpendadzuwa alipo ochepa. Nsika wina wachiwiri umene ulipo wa mpendadzuwa ndi makampani akuluakulu amene akupanga mafuta ophikira, amene akufuna mpendadzuwa wambiri. Kuli makampani ngati Mount Meru akufuna mpendadzuwa opitirira 300 tons pa mwezi uliwonse, koma kumalawi kunoko kuti tidzadze truck ya mpendadzuwa ndiyoti mukutenga kuti alimi mwina akwana 100 kuti adzadzise truck imodzi. Pamene titati tilime mpendadzuwa umenewu ngati business, tilime alimi 100 alime 1 acre aliyense, ndiyoti munena kuti matumba 30 aja akutuluka times 100 amene akukwana kale ma truck 10. Ndekuti ulimiwu upita patsogolo chifukwa kuti anthu amene akufuna kugwiritsa ntchito mpendadzuwa kupanga mafuta ndekuti apeza mbewu yopangira mafutawo, ndekuti iwonso business yawo yopanga export mafutawo kapena kugulitsa lokale ndekuti ikukula. Akamakulitsa business yawo ndekuti iwonso zimene akufuna zolowetsa business yawo, mbewu kuchuluka kwa mbewu kudzipita patsogolo chifukwa ndikuti ngati demand ikukula, the supply ya mbewu ya mpendadzuwa ikuyeneranso kukula. Kwenikweni mwina ndi kusazindikira kuti kodi mpendadzuwawo akaulima apita nawo kuti, chifukwa kuti munthu kuti uone nsika, uone phindu pa chinthu chimene ukulima, ndipo pokhapokha chinthucho chikalimidwa chipite kunsika ndipo chigulidwe. Koma ngati nsika usukudziwa, sungalime chinthu usakudziwa kuti ukagulitsa kuti. Komano alimi tingowalimbikitsa kuti misika ya mpendadzuwa ndi yambiri. Kuli panopo Anas Farm akugula mpendadzuwa wina uliwonse, koma mpendadzuwa umene akanalakalaka kugula ndi wa hybrid umene oil content yake ili higher kusiyana ndi walokolo amene timangobwereza ifoti amakhala ndi oil content yochepa. Komanso kupatula kuti mpendadzuwa umapangidwa mafuta, zotsala zake za kumafutazo zimapangidwa imene amaiti seed cake, imene anthu amadyetsa ziweto ngati ng'ombe kuti zinenepe, ng'ombe za mkaka kuti ziziruka mkaka wambiri. Ubwino wa mpendadzuwa ndi wambiri kwambiri. Mlimi akalima mpendadzuwa chimene amatenga kukagulitsa kunsika ndi chimutu chokhacho ndi nthangala zakezo, koma amatsala ndi nkhuni m'munda mwake. Motati muone phesi la mpendadzuwa ndi phesi la chimanga ndilosiyana. Phesi la mpendadzuwa mlimi atasamalira bwinobwino
atha kuphikira timasiku tingapo asiyana ndi mapesi achimanga. Soneza kuti ubwino ndi phindu limene angapeze kumpendadzuwa ndilochulukirapo kusiyana ndi mbewu zina. Koma chachikulu chimene chimativuta ndi kuti anthu azindikire kuti kodi mumpendadzuwamo business yake imayenda bwanji, nanga nkulowera nawo kuti mpendadzuwa kuti apeze phindulo, nangano kuti mpendadzuwawo apeze mbewu yoyenerera ndi msikawo ayipeza kuti. Ndi ife tikubwera ngati kubweretsa mbewuyo. Tikawunikira kuti mbewuyo ndi yabwino ndipo kogulitsa nduku, muona kuti muzaka ziwiri zitatu zikubwerazi alimi odzala mpendadzuwa achulukira kumalawi kuno. Mpendadzuwa atu ndosavuta kusamala. Kadzalidwe susiyana kwenikweni ndi chimanga. Komanso mizere yake imene amadzalira ndi chimodzimodzi ya chimanga. Akadzala mpendadzuwa chimene amayenera kuchita ndikuonetsetsa kuti mmundamo mulibe tchire. Angopalira ndi kuyisamalira bwinobwino. Pokapoka ngati mmundamo mulibe chonde ndi atha kuthira manyowa. Koma fertilizer amene amapezeka ndi folic fertilizer amene timangothira kuti mbewuyo ikhale yobiriwira, kuti ikamapanga maluwa ikhale ndi maluwa amphamvu. Chifukwa kuti akhale ndi zobereka zoyenerera, zobereka zamphamvu, akuyenera kukhala ndi maluwa amene abwera ndi mphamvu. Tsopano mpendadzuwa ukatuluka ndi duwa la mphamvu ndi kuti nthangalanso zimene zikhale mkati mwa duwa lija zikhala zambiri, ndi kuti munthu uja akukolola zokolola zambiri. Mpendadzuwa wa hybrid chabwino china chimene chilipo ndiyoti umacha mwansanga. Chimanga mumanena za 90 days, 120 days, pamene mpendadzuwa wa hybrid 90 days chimakhala chimutu chija chayamba kufota chikuuma, kusonyeza kuti chakhwima nthawi iliyonse chifika poti muchikolola. Ndi mpendadzuwa atha kukolola mwansanga kuposa chimanga, phindu lake atha kulipeza mwansanga kuposa chimanga. Atalima malo akulu athapezeka kuti phindu limene apeze ku mpendadzuwachi atha kuguliranso chakudya chosamalira banja chaka chonse, kulowera pamalo pamene sanalime chimanga pacha, kuti chimangacho angogula akagulitsa mpendadzuwa. Ndi zotheka ndithu lalikulu. Phindu loyamba ndiloti mpendadzuwa tingati primary product yake imene imatuluka koyambirira ndi mafuta. Mukudziwa ntchito za mafuta zimathandiza matope anthu khala aukhondo, amount merusa amapanga mafuta ophikira ndithu. Ndi mafuta amene wawa ndi kuti mukusamalira umoyo wa munthu. Anthu ngati mudziko ali athanzi amphamvu ndi kuti chuma cha dziko chiziyenda bwino chifukwa anthu amene wawa angathe kugwira ntchito moyenerera. Komanso kupatulapo nanena kuti zotsalira akapanga mafutachi amatha kudyetsa ziweto, ndi kuti ziwetonso zikhala zokula bwino zathanzi zoti zizipereka nyama ndi mkaka okwanira kwa anthu, ndi kuti dziko lija likusuntha. Mafuta amene apangidwa aja koyambirira tikunena kuti adye anthu a dziko. Komano ngati tapanga ambiri ndi kuti ndi kuthekera kogulitsa mafuta amene wawa ku mayiko akunja. Nafotokoza poyamba paja kuti anthu akuchoka pa zakudya zimene timangodya wambazi kufika pa zakudya zimene zikupangidwa amati organic. Mafuta a sunflower ampendadzuwa ndi imodzi mwa mafuta a organic amene anthu akuathamangira. Ndi mafuta amene wawa kuatulutsa kunja kwa dziko lino ndi kuti tikuyamba kupanga export, ndi kuti dziko lathu likutenganso ndalama zakunja kumabwera ku Malawi kuno kumatukula dziko lathu. Ndi ubwino wa mbewu ya mpendadzuwa ku dziko la Malawi ndi waukulu kwambiri kuposanso mwina pa individual level. Choyamba ni imene mwafotokoza kuti alimi amene tili nawo Malawi muno akugwiritsabe ntchito khasu. Kodi kuti khasu munthu alime 1 hectare ndi kuti akuyenera kulima masiku angati, nanga munthu amene akamamaliza 1 hectare muthupi mwake akumva bwanji. Munthu kuti upeze phindu mulimi
kumafunika kulima malo akulu. Kwambiriso kulima mbewu zosiyanasiyana. Koma munthu ngati kulimbana ndi khasu ndekuti malo amene ungalime iweyo ndi ochepa, ndekuti ukudzichepetsera kale phindu lobwera mulimo wako. Ngati dziko timayenera kusuntha kumapita kumene amati mechanization, kugwiritsa ntchito machine mu ulimi, ku matractor. Kaletu kunali anthu amene tinkalima nthawi ya Kamuzu, anthu amalima ndi ng'ombe. Kwa panopo anthu amene akulima ndi ng'ombe ndi ochepa. Inali njira imodzi yogwiritsa ntchito makina mu ulimi, chifukwa kuti munthu amene amalimira ng'ombe amatha kulima munda waukulu, komano kugwiritsa ntchito khasu ndi munda ochepa umene ungalime, ndikuti phinduso ndi lochepa. Mechanization imathandizira kuti mlimi athe kukhala ndi malo akulu, komanso pa malo akulupo atha kudzala mbewu zosiyanasiyana ndi kupeza phindu lokwanira kuti angathe kuchoka pa ulimi umene timati peasant farming kufika pa commercial farming. Ndikuti mlimi akusuntha tsopano atha kuyamba pa famu pake pompacha kuyamba value addition, ndikuti azipanga process mbewu zimene akulima. Tiyelekeze kuti mlimi akulima mpendadzowa, wagulitsako masizon 3, masizon 4, wapeza phindu lokwanira, wagula ka tractor, wagulitsa munda wake akulima tingoyerekeza kuti 50 hectares. Mlimi uyo atagulitsa kawiri sunflower pa 50 hectares ali ndi kuthekera kuti atha kupanga machine ake opanga mafuta, machine ake opanga zakudya za ng'ombe, zakudya za ziweto. Ndikuti mlimi uyu tsopano ndi kampani, ayamba kulemba anthu a skulu za ukachenjede kuti athe kumthandiza kuyendetsa business, komanso abweretse maluso ena a value addition. Ndikuti pamene pachapo tamba kusuntha ife ngati dziko. Mlimi uyu anali peasant farmer, wafika pa commercial farmer, then akulowa ku industrialization, wasandutsa farm yakeja an industrial site yoti akulima ndi kupanga process mbewu ija kuipanga value add. Momoti mafuta mpendadzowa akagulitse ku Mount Meru akapange mafuta, iyeyo payekha pa famu pake wayambano kufinya mpendadzowa ndi kupanga mafuta. Zotsala zija akupanga zakudya za ng'ombe, akuweta ng'ombe pa famu pake, ndikuti pa famu paja sapakutuluka mafuta okha, pakutuluka mkaka, pakutuluka nyama ya ng'ombe. Pali anthu amene alembedwa ntchito, ndikuti pa famu paja pasandukano an industrial site. Munthu uyuyu wasanduka a development partner to the country. So kuti munthu akusuntha, akuyamba kutukula dziko lake, ayamba kutukula dzikolo kuchokera kudera kwake kucha. Chitukuko sichimayambira kuntunda kuboma kumabwera kumusi kwa anthu, chimayambira kwa anthu. Inu kukhala ndi ka grocery ndi kumagulitsa zinthu pa khomo pano, ndikuti mwamba kutukula dera lanu licha. Anthu ndalama zapamene pacha zizidutsa mwa inu kumapita ku town. Pamene ngati grocery iyi ili ku town, ndikuti anthu azichotsa ndalama kumudzi kucha kupititsa ku town. Ndikuti kumudzi kucha kulibenso chuma chimene chikukhazikika kumene kucha, kulibe munthu amene azipanga chitukuko kumene kucha, fa phindu lonse la business imene lapita ku town. Chimodzimodzinso ngati mlimi akusuntha kufika pa commercialization, kenaka nkuzasuntha kukhala industrialized, pamene pamudzipo ndikuti pakutukuka, pasanduka kuti tsopano ndi katauniko pang'ono, kenaka pazakwera ndithu pazasanduka trading center. Chitsanzo mwa matauni otukuka ngati amene wawo tili ndi Mponera. Mponera ndi tauni imene yatuluka mulimi, panopo inakula pano kuli kwa Kamwendo, tauni imene inayamba mulimi, anthu kugulitsa ntedza, kenaka kumanga mashopu. Panopo pa Kamwendo pali factory ya mafuta kumene imene inabwera ndi ovopo, panopo ikugwira ntchito ndi Nasfarm. Akulima mpendadzowa, akupanga mafuta a mpendadzowa, koma kupangira pa Kamwendo pompo ndikuti tauni yawo ikukula. Anthu akafuna mafuta a mpendadzowa amachoka ku Lilongwe kupita kwa Kamwendo kukaoda kuti adzagulitse town. Ndikuti ndalama zichoka town zikupita kwa Kamwendo, town ya Kamwendo ikukula, anthu apa Kamwendo akutukuka. Ndikuti imeneyo ndi mbali imodzi imene ulimi ukutukulira dziko lino la Malawi.
Pamene malonda a mbewu ya fodya akumana ndi zovuta zosiyanasiyana, boma komanso mabungwe akhala akulimbikitsa alimi mdziko muno kulima mbewu zosiyanasiyana makamaka za mtundu wa nyemba, kuphatikizapo zina za mafuta ma oil seeds mchingerezi monga mpendadzuwa. Mwachitsanzo, malipoti akusonyeza kuti ngakhale pali msika wa matani opitirira 40,000 a mpendadzuwa, alimi mdziko muno akhala akungolima mbewu yokwana matani 15,000 pa chaka. Izi zikungoonetseratu kuti ulimi wa mpendadzuwa nawo uli ndi kuthekera makamaka poganizira kuti mbewuyi ndi yofunikira kwambiri pa ntchito yopanga mafuta ophikira amene Amalawi ambiri amagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chofunikira tsopano ndi choti alimi komanso tingoti Amalawi onse atsekule maso ndi kuyamba kuchita ulimi wa mbewu za mtundu wa nyemba, kuphatikizapo za mafuta monga mpendadzuwa ndi mtedza. Ndine Eric Nsikiti, tiyeni tikumanenso sabata yammawa pamene dziko la mkaka ndi uchi ipitirire kuwunikira nkhani zosiyanasiyana za ulimi komanso kubweretsa poyera zina zimene Amalawi anzanu akupanga, kuti potero nanu mutha kuyamba kuganiza zopha makwacha kudzera mu ulimi.